Hello, ripengrang, rimchaksoa tangsipa angni gitalgipa video-na. Dingmu ia scooty-ko bang·arangan ra·na gita ango contact ka·achim aro angko mijongnin ia Ntorq-rangko ra·babo, ra·babo inemung agangiparang bang·achimo. Dingmu uni gisepon anga iako ra·baachim. Adegimike anga iako video tariatnan man·sapjajok. Maina da·alni bakon customer-rang re·baimona ra·angna gita iako re·baha. Dingmungde ripengrang anga iako video tarisapjaha. Dingmungde bang·arangan ia scooty-ko ra·babo, ra·babo ine aganani gimin anga iako ra·baachim. Degimingde iako anga video tarina gita man·jaha. Degimingde aro ia scooty-ko indakgiparangko, Ntorq-ko na·simang ra·na gita ango sandigiparang na·simang sengaibojok. Salsaba salgnini gisepon anga na·simangna ra·bataigen. Uni gimino ra·na man·pagijagiparang na·simang kema ka·aibojok. Anga na·songna aganronga, jean skang re·baa uan man·angaigen ine mingnamo. Uni gisepon da·alni bako iako ra·angaha, na·simangna video-kon tarisakjajok. Aro jean ra·na gita ango call ka·giparang bang·en bang·achim. Indiba jean skang re·baha uamangan man·angaijokne. Dingmungde baditani iko palataha, banoni ra·angaha uarangkode anga video-o pangnan janaprongja. Dingmung na·simangba dingtang Ntorq-ko ra·na gita man·taigen indakgipa model-rangkon, ian 2022-chim, mingsaba fail dongja ripengrang. Degimingde na·simang jean ra·na gita am·achim na·simang sengaibojok. Na·simangna salsa salgni gisepon anga ia scooty-ko man·a dipet na·simangna ra·bataigen. Degimingde jean skang uarangan man·angaiaha. Da·alni gisepo iako ra·angjok scooty, iako banoni ra·angaha ukode anga na·simangna aganatjawaha. Degimingde jean skang re·baha uarangan man·angaiamo. Degimingde angade scooty bolsako sana palbren. Uni gimin je skang uan man·angaiaha. Degimingde sakantikon video-ko nianina mitelbea. Da·alni video-de iasan, re·bagimin video na·simangna dingtang dako scooty-ko ra·bataigen, sakantikon mitelbea.